Dârem rè, yâ. Sèng la pupuk bânnya' dâri pamarènta, pas aobâ ka tèkos sè dhâddhi panyakèt. Iyâ, bilâ sè pupuk soro tadâ' tèkos, yâ. Yâ, rowa, sabâ sapa sè èntar tèkos? Tang andi', tang ngowa, pas kabbhi tang padi. Dhin bâlu? Iyâ, engko' tèngghu la. Tang andi' wa tèngghu, terros sè dâri tèkos. Yah, cè' sombong, Bek. Bek, mara mon ècapo' tèkos, arassa, bân. Ta' kèra jhâ' ta' kèra bângal tèkos ka tang sabâ. Tapi pakon sè sombong, Bek. Ma' sombong, ma'. Sè tang padi ta' èntar tèkos ongghu. Iyâ, ra, oke, minggu tang padi, yâ. Sè mapan, toh. Iyâ, ra, Bek. Oca' rembhâ'ân, la. Angkat sè dâlem. Buru carana tadâ' tèkos, rè. Apa laporan ka PPL bhâi? Yâ, maju sè tibâ, la. Mara. Ayo. Mon tang padi pagghun mapan, jhâ' palèng mapan dikko' la. Ta' kèra bâdâ tèkos èntar jhâ' rè. Bâdâ apa? Bân kaduwâ dâ' enna'. Ko' dâ' enna' rè mau laporan. Sabâna warga rè bânnya' sè rosak. Rèna ècapo' tèkos, termasuk sabâna ko' bi' Ayus. Bânnya' padi-padi sè rosak, rèna èserrang tèkos. Dhâddhi, ko' dâ' enna' mènta tolong solusi dâri PPL. Dâ' remma carana maèlang tèkos-tèkos sè bâdâ neng sabâna warga. Oh, iyâ la. Tapè cè' kakadâ' bi' engko' sabâ sè kennèng serangan hama. Setelah itu, ko' laporan ka atasan. Oh, iyâ la. Kabhârin dhâggi', Pak. Iyâ la, patennang, patennang, patennang. Iyâ la, mon dâ' ko' molè, ko'. Dâ' remma, yâ. Yâ, Pak Hendra aghâbây laporan ta' dhibi' cè'. Sabâ rè dhilâ parèng aman la padi kan tèkos. Yâ rowa. Apa bu' dhibi' tosan cè' PPL, yâ? Coba nyarè solusi laèn, boy. Dâ' remma, yâ. Tanya ka Abah, Rap. Kan Abah lebbi pengalaman dâri bu' dhibi', yâ. Mayu la èntar satèya. Ojhân ka'dinto. Mayu la. Nganèka, Pak. Kan sabâna warga nèka panyakèt gara-gara tèkos. Kaulâ atanya ka Abah, pola andi' solusi ghâbây ngatasè tèkos-tèkos sè dhâddhi panyakèt ka sabâna warga, Pak. Oh iyâ, bâdâ. Wah, ma' rosak tang padi rè la. Pastè bâdâ tèkos rè. Arè gara-gara Ayus rè panyebab rè. Bâri' sabâna tèkos èusir. Dhâddhi kèng ko' pasa'an, tako' bhâtta ko' rè. Sè balas dendam. Iyâ la, dhâggi' malem bhâi la, balas dendam. Ko' kodhu makalowar tang kodam rè. Ghâbây ngosèr tèkos rè. Cong, Cong, bân atasè tèkos sè bhender, yâ. Ko' tèdungnga kadâ'. Ko' ta' kèra alako kadâ' rè. Tako' lesso. Pas bâtal tang pasa, Mas. Terong kadâ', wah. الله أكبر، الله أكبر، الله Pèk, Pèk, jâgâ, Pèk. Pèk. Ta' tellas, Bâ. Tatakbiran. Berarti ko' tèdung sabulân. Arè takbir Idul Fitri. Apa nè Idul Fitri? Jhâ' la Idul Adha, Pèk. Jhâ' lembun, Pèk, Pèk. Hah? Berarti ko' tèdung 4 bulân, Pèk? Iyâ, iyâ. Iyâ la. Tolè salènan, ko' jhâlân ka masjid. Iyâ la. Ko' nèko tang padi kadâ', ka? Bâh, dâmma tang padi rè la. Sapa ngarè' rè? Palang ongghu. Apa rèya bâlessanna karna engko' toman ngala' ha'na orèng? Pas satèya tang ha' sè èkala'. Paya.